أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الحمد لله رب العالمين. الحمد لله رب العالمين. N be baadiŋ Gambiyankoolu kontoŋ na, minnu ye a loŋ ko wolu le mu the mighty NPP ti, aniŋ n na coalition partnersolu, aniŋ moo wo moo niŋ i be siiriŋ Gambia bankoo kaŋ jaŋ, n be ali kontoŋ na, n be ali tentu la, n be ali jayi la. Bii n na update ɲiŋ a te jamfa la baake, ɲiŋ kamma la doroŋ, ŋa kataatoo doo le moyi, muŋ ye a loŋ ko a maŋ lafi Gambiyaŋ diŋolu la, surtout UDP diŋolu. Niŋ i ye a je n ko a maŋ lafi UDP diŋolu la, kee kana meŋ ye a la kurutoo duŋ, i laata i la keeyaa la, a kana ke naŋ audio kono diyaamoolu ti. Ite be Amerika bankoo kaŋ Bronx, i ka a fo ko ite ye kodoo le ɲiniŋ, i ye wo le raise moolu fanaŋ buloo kono, minnu ye a loŋ ko kodi kataatoo le be i bulu. Ɲiŋ kamma la wandi diŋolu mennu ye a loŋ ko ite maŋ i loŋ, i be ɲiŋ bankoo kaŋ jaŋ, mansa be ɲiŋ bankoo kaŋ jaŋ, i ko wolu ye wo kodoo ɲiŋ taa, pour ɲiŋ kamma la i ye taa duŋ i niŋ mansayaa ɲaatiliŋ ɲoo la, walla i niŋ polisoolu ye ɲaatiliŋ ɲoo la, walla i niŋ soojaroolu ye ɲaatiliŋ ɲoo la, mennu ye a loŋ ko bankoo la tankoo be wolu le buloo kono. Ali kataatoo lamoyi de. A ko ate be Bronx le. A be a la subu ɲimoo la jee, fo subu kumu ne mu, fo subu kende le mu, ate le ye a kalaŋ loŋ. A be coffee miŋo la jee, a be siikundiŋ jee, ɲinindiroo meŋ ye a samba pour ka Gambia develop, ate maŋ wo miira, bari ate be fund raise la pour ɲiŋ kamma la wandi diŋolu mennu ye a loŋ ko i faawolu ye i wuluu, i baawolu ye i wuluu, i kiliŋ maŋ bo a kalama. A ko a be wo kodoo kii la naŋ wolu le ye, wolu ye ke moolu ti minnu ye a loŋ ko i ɲanta taa la ka polisoolu confront, ka soojaroolu confront. Niŋ i be kataatoolu bee baamaa naafaa ɲiniŋ na, wo le mu kataatoo faa ti, meŋ bi jaŋ to i be dankulaa la kaŋ na, woto wo le mu kataatoo baa ti. Bayiri niŋ a ye a tara ko ali ko ali wulita corruptionoo le nooma, pour no to corruption, ŋa a miira ali ye a je le commissionoo loota. Commissionoo meŋ loota teŋ, wo naata le pour ka corruptionoo le bayi. Bari niŋ a tara commissionoo naata pour ka corruptionoo bayi, atelu ko hani, corruptionoo siifaa doo le fanaŋ bi jee, atelu ye meŋ loŋ, meŋ Gambiyankoolu maŋ a loŋ, ali bi naa kaŋ wo le la, pour ɲiŋ kamma la still now, corruptionoo ɲiŋ ye bayi. Yes. N niŋ ali agreeta le, I am saying no to corruption. Bari kuu wo kuu ne mu muŋ ye a loŋ ko niŋ i be a niŋ kamfaa doo le samba la, a tara kuu le be a kono. Mansa fanaŋ na tankalaalu, ali be wolu tara la jee. Niŋ i ye ali dandi daameŋ, ali ye daŋ wo to. Landa Tamboo niŋ ali ye a kii jee to, saama siniŋ niŋ ali ye meŋ tara jee, a tara ko moo maŋ wo ŋanniyaa ali ye, hani mansa maŋ wo ŋanniyaa ali ye. Bari ite meŋ be siiriŋ Bronx, meŋ keta Lamin Silla ti, i be siiriŋ Bronx saatee kono. A munta ite ye musoolu la abaaya le duŋ. Audio kono kewo le mu i ti, bari i ɲanta ke la fanaŋ kewo le ti meŋ ɲanta kurutoo duŋ na pour ka naa Gambia jaŋ, ka tambi ɲiŋ demonstrationoo ɲiŋ ɲaato. Kuu wo kuu ne mu muŋ ye a loŋ ko lanna tambilaalu ye a kii jee, walla i seɲooloo keta jee, i fanaŋ si ke moo ti muŋ ye a loŋ ko i be contribute la wo kuwolu ɲinnu kono. I fanaŋ si i ɲaatiliŋ a la. Bari ite be siiriŋ Bronx, i maŋ bo diŋ mennu wuluu tumoo kalama. I ka a fo i ye noo ko keloo be dulaa naŋgam kaari, ali ŋa taa jee to. Bari nte ti taa la de, bari n sulata atelu le ye wuraŋ. Bari motoo de, nte be dolaa dantaŋ kafu la ɲoo ma le, ŋa wo ke dalasoo ti, meŋ bi taa la 170,000 aniŋ feŋ. Ite ye wo kodoo bondi, niŋ i be a juubee la, ite la family moolu be daameŋ to bii, wolu be suntewo ke la meŋ na faŋ ate buloo kono. Ɲakka fayida. Ɲakka fayida. Dëgga, dëgga, dëgga. Ɲiŋ ne maŋ fayida soto. Saayiŋ i be la wo family ɲiŋ bali la wo le ti, i ye ɲuŋ wo kodoo ɲiŋ na, i ye wo kodoo ɲiŋ naati naŋ, i ye taa i ye a dii moolu fanaŋ na, minnu ye a loŋ ko wolu le fanaŋ suulata kodoo la ka tambi ite faŋ na, bayiri ite maŋ suula a la. Wolu ye wo kodoo ɲiŋ cika, i ye a kafu ɲoo ma, i ye i la sunteeraŋ bee bondi jee. I ye moto dantandiŋ ɲiniŋ jee to. I ye taa kataatoo dantandiŋ ɲiniŋ. I ko wo le ko ali taa. Bayiri wolu le mu moolu ti mennu ye a loŋ ko tuma doo i la wuluulaalu maŋ lafi i la. Ali ye taa loo mansa maŋ ali kii meŋ na, ali ka ali kataa boyi mansa le kaŋ. Ali si daŋ demonstrationoo to le de. I la banner safee, civilizedly, i ye dandi daameŋ, i ye daŋ wo to. Because niŋ ali tambita wo la, bankoo la security fanaŋ, wolu fanaŋ bi jaŋ ne puru ka bankoo le kanta, ka ntolu niŋ atolu bee kanta. Feŋ fendiŋ meŋ si ɲiŋ bankoo tiɲaa, wolu fanaŋ te soŋ na wo la. Because bankoo tiɲaata tuma wo tuma, a be ke la feŋ ne ti muŋ ye a loŋ ko, atolu meŋ be siiriŋ America, ali ye ali siidulaa ɲiŋ soto le fo ka pare. Bari ntolu meŋ be siiriŋ jaŋ to, ntolu maŋ siidulaa soto. Anduŋ n maŋ lafi ŋa funti n na Gambia bankoo kaŋ jaŋ, ko n ka taa wandi bankoo le kaŋ, ŋa taa ke jee refugeeolu ti. N na jiyo te sii la, n na laadulaa te sii la, n na domoroo te sii la. Ha, bari Lamin Silla Bronze. Wayi Lamin, Lamin, itelu ŋaniyoo jawuyaata. Wallahi, hadamadiŋo meŋ ka a fo hadamadiŋo, ɲoo hadamadiŋolu ye. Because of fentaŋyaa kamma la, m batu m be n na kodoo dii la i la, i ye taa i niyo waafi. Wallahi, Ala kuu kiliŋ de maŋ tara jee. N kalita Ala la, meŋ ye n daa, Ala kuu kiliŋ maŋ tara jee. Because i maŋ tara jihadoo la. Niŋ a tara ko keloo doroŋ, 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 doroŋ naa le mu. Ali sulata wo le la. Ntolu be temboo meŋ to, n lafita le Ukraine ye a faŋ soto Russia buloo kono. Moolu mennu be faa kaŋ jee, dukara i kafu ɲoo ma i ye taa jee. Taa Ukraine maakoyi, ntolu Gambia jaŋ be kayiroo le kono. Corruption, corruption, corruption. Atolu meŋ be corruption ko la, ali la moolu mennu ye a loŋ ko wolu le be kuwolu ɲini kunna. Bankoo bee d'accordta le ko i corruptta. I faŋolu ye a fo ka a fo ko tiɲaaroo keta i buloo kono. Ite ko i ka taa corruption jumaa le bayi? Bayiri feŋ fendiŋ muŋ ye a loŋ ko Gambia mansakundaa wo le ye wo ke. Feŋ fendiŋ meŋ responsibleta wo la, i be i samba la le, i be i butoŋ loo la le. Kiliŋ maŋ tara luwaa ye temmaa faŋ na, bari a bee be luwaa le koto. Niŋ i ye moo je i laata a la ka a fo ko ɲiŋ ne ye corrupt systemoo ke, mansakundaa be sulariŋ puru ali ye wo moolu ɲiŋ naati. Ali ye wo moolu ɲiŋ yitandi i la with evidence, ali taa sii, ali ye ali buloo laa ɲoo kaŋ, ali ye a juubee. Bari kee kendoolu be siyaariŋ, munnu ye a loŋ ko wolu mu audio to kee kendoolu le ti. Ali ŋa a ke teŋ, m be a fenke la teŋ ne, m be a laa la teŋ ne, ali be wandi diŋolu taa la mennu ye a loŋ ko wolu fanaŋ maŋ soŋ puru ka taa baluwo ɲiniŋ, baluwo ka ɲiniŋ ɲaameŋ na. Wolu fanaŋ be lamoyiriŋ ka ali la ɲiŋ kodi kataatoo. Wolu fanaŋ be taa rely la wo le kaŋ puru ɲiŋ kamma la. Bari ŋa a miira Mister Darboe, meŋ keta n faŋ na keebaa ti, kunuŋ i ka hadamadiŋ advice nuŋ, ali fata fitinoo la. Bii i ka i kili, i ka a fo i ye ali funti naŋ. Ŋa a miira koroosiroo ɲanta ke la le sanji 27 komi i faŋ ye a fo ɲaameŋ. Moo jelu le toorata i nooma? Moo jelu le tutaata i nooma? Moo jelu le tumarankeyaata i nooma? Fo hani saayiŋ balafaa te naa noo la baŋ, i ye fata wandi diŋolu la. I ka mennu kili, ka a yitandi i la ko, ali bula n nooma still niŋ ali ye ŋayibe. Ɲiŋ bee ye luŋ ne soto, anduŋ ɲiŋ liŋo, a kiitoo ɲinta baayi la. Nte de, m maŋ a ŋanniya moo kiliŋ ye, anduŋ n te a ŋanniya moo kiliŋ ye. Bari n ko, fitinoo be kuu kundiŋ kunna, nte daa te jee, anduŋ meŋ be moyi la, i la dimbaalu muta. Wo kataatoolu mennu ye a loŋ ko i be siiriŋ Amerika bankoo kaŋ, i ka a fo a ye Bronze. I be siiriŋ jee daliila jumaa la, bayiri Gambia diŋolu le mu i ti, janniŋ i be kodi naati la, i ka a fo moo ye ko, ŋa ɲiŋ kodoo meŋ naati i ye jaŋ, 100,000, 70,000. Kiliŋ wo kiliŋ itelu be diŋolu mennu taa la, i be wolu kii la puru ka taa seetaanoo kamma. Fo atolu maŋ laa ali faŋ na, atolu maŋ laa ali la keeyaa la, ko atolu be kodoo soto noo la meŋ siyaata miliyoŋ miliyoŋ ti? Saayiŋ teŋ ɲiŋ na ɲiŋ 100,000, 70,000, ali ɲanta ɲiŋ ne taa la puru ali ye taa ali niyo waafi. Because nii waafoo le mu, niŋ a tara ate kono, landa tambi doo moo bi jee, meŋ taata landa tamboo ke, meŋ niŋ luwaa maŋ taa. Wo be ke la moo le ti muŋ ye a loŋ ko a niŋ security force sele noo ɲoo kaŋ ne. Niŋ i seleta ɲoo kaŋ, ite muŋ ye a loŋ ko i ko i naata kundiŋ ne la, a si ke noo i be duŋ na a la kataa kono. Niŋ i dunta a la kataa kono, m be ɲaatiliŋ kaŋ sunkaroolu la. Ɲiŋ Lamin Silla be daameŋ to Bronze, a ye a bee le fo ali ye de. I ye meŋ bee kafu ɲoo ma jee, ate ye meŋ kuntu noo jee, a ye wo kuntu noo jee le fo ka pare, a be a la siisee suboo ɲimi kaŋ. Bari silaŋ ate la wo 100,000, 70,000 ɲiŋ, a ko atolu niŋ ali tulu fitoo niŋ ali la hakkiloo. A be wo le waafi la ali kaŋ, ali ye wo kodoo ɲiŋ taa, i ye motoo ɲini ali ye, i ye ali samba poliisoolu niŋ soojaroolu ɲaatilintoo la, mennu ye a loŋ wolu le be banku kantoo la. Puru ɲiŋ kamma la doroŋ, atelu la niidiyaa kuwo si ke noo jee. Niŋ i ye a ke ali la fo ka pare, wo koolaa i ye naa jele. A ko i ye, m batu ŋa kodi doo fanaŋ ɲiniŋ. Niŋ a ye a tara ko meŋ ye i faŋ bondi, i ye i faŋ ke sadaa ti i la kaabiloo ye, i si i danku ɲiŋ 100, 700 la. Muŋ ne mu 100, 700 ti? Kiliŋ wo kiliŋ a be wandi diŋolu mennu ye a loŋ ko a be wolu le push kaŋ puru ɲiŋ kamma la i ye taa, ka taa keloo la, walla ka taa demonstrationoo la, ɲinnu kiliŋ wo kiliŋ na harijewo. Wallahi, a be alitelu le kumpoo to, bari a maŋ tara Ala ye kumpoo to. Meŋ muɲanoota i siita i la luŋ be sii la maani, i be ate faŋ sadaa la le. Ate meŋ be ɲiŋ 100 bondi la, aniŋ a la moolu, aniŋ 700 ɲiŋ, puru ɲiŋ kamma la ali ye taa kataa beŋo to. Wo le mu ɲiŋ ti ali ye taa saayaa beŋo to. Wo le mu ɲiŋ ti ali ye taa barama beŋo to. Wo le mu ɲiŋ ti ali ye taa nendiri beŋo to. Ala mu Ala ye ali tanka a la. Bari feŋ ne mu feŋ muŋ ye a loŋ ko, niŋ moo wo mondi ye atolu advice wo la, ali wo maarii ɲiŋ taam, walla ali wo maarii ɲiŋ juubee, ko wo le mu ali la jawu kuŋ kolo baa ti, ɲaadaa fanuŋ, jawu kuŋ fiŋ, jawu wuleŋ, wo le mu wo moo siifaalu ti. Hadamadiŋo niŋ i be a yaamari la, i ka a yaamari kuu kendoolu la. Democracy meŋ be Gambiya bankoo kaŋ jaŋ to, West Africa la sub-regionoo kono jaŋ, a maŋ tara jaŋ. Bari fitina moo nanata wo je la, fo janniŋ luŋ meŋ na, a ye a faŋ je fitinoo kono. Bari Ala ye a ke, itolu te i faŋ je la fitinoo kono, i be atolu meŋ kii la, atolu le be ali faŋ je la fitinoo kono. Bari itolu be siiriŋ daameŋ to, i be kofii miŋo la. He Ala. Muna, ŋa a miira silaŋ UDP la leader ɲanta soŋ na le ko moo jamaa le tuta a la jamaanoo la. Anduŋ m be miŋ yitandi ali la, niŋ ali maŋ ali hakkiloo tu keebaa ɲiŋ to, nte faŋ na keebaa le mu de, ŋa a horoma, nendiri kuu nene te tara la n niŋ a teema. Bari a la planoolu mu meŋ ti, janniŋ ate la duniyaa be baŋ na, a be moo jamaa le lori la bankoo kaŋ, anduŋ a be moo jamaa le toora la bankoo kaŋ, janniŋ ate be taa la. Bari keebaa ɲiŋ, ŋa a miira ate le ɲanta ke la moo ti saayinteŋ, meŋ ɲanta hakkiloo murundi la kooma, moo jelu le tuta a to UDP, moo jelu le tumarankeyaata, moo jelu le fentaŋyaata, moo jelu le neeneeta i la naafuloolu dunta UDP kono. Doolu bi jee mennu ye a loŋ ko i be UDP kono, wolu maŋ tara kuu to, bari ɲiŋ naafuloo meŋ ka kii naŋ ka bo naŋ Europe, kodoolu be kuntu la, wolu doolu ye koridaalu loo wo le la. Ite kodi diilaa faŋ meŋ be Europe, ite maŋ kodoo, i maŋ koridaa faŋ soto noo i faŋ ye. I ka ite puusi, i ka a fo i ye ko, kodoo naati naŋ, m be a samba la, ŋa a dii kataatoolu la, wolu si funti n tooyaa la. I ɲinata ko i binki bi jaŋ. I ɲinata ko i bariŋ bi jaŋ. I ɲinata ko i faa bi jaŋ. I ɲinata ko i naa bi jaŋ. I ɲinata ko i la baadiŋo bee bi jaŋ to. Bari ite la wo kodindiŋo, i te wo kii noo la i la wo baadiŋolu ye. Bari i si a kii noo, i ye a dii Ousainou Darboe la. Wo le taa ka motoolu luwaasi, ka kataatoolu fanaŋ bula jee, mennu ye a loŋ ko jamaa niŋ i ye wolu koroosi jee to, wolu fanaŋ ye a muta le ka a fo ko fiicoo te itelu la, a la soosoo felenta a naata. Baadiŋ UDP-nkoolu, nte be ali advice la ɲiŋ ne la, m be ali advice la feŋ ne la, ŋa meŋ loŋ UDP ali maŋ a loŋ. Ŋa meŋ loŋ UDP ali maŋ a loŋ. Ali la motoo niŋ break te a la, ali te a fiita la a ye break bandoo ke a la. Niŋ wonto doroŋ, tooroo doroŋ, ɲiŋ be n samba kaŋ wo le to. Bii teŋ, ali ŋa ɲiŋ ke teŋ, ali ŋa ɲiŋ ke teŋ, bii mandiŋ felenti m be bataariŋ. Muŋ ne ye m batandi? Ɲiŋ kuu kiliŋ doroŋ. Ali ŋa hakkiloolu murundi kooma, ŋa a loŋ ko n diŋolu mennu be a kaŋ naŋ, wolu ɲanta ntolu keetaa la, bari i maŋ ɲaŋ na n keetaa la, a ye a tara ko n niŋ moolu be ɲoo la, a ye a tara ko n niŋ asikandoolu be ɲoo la, muŋ ye a loŋ ko wo nene maŋ soto ɲiŋ Gambia bankoo kaŋ, m bee baa kiliŋ faa kiliŋ. Baadiŋ, m be daŋ na le jaŋ ne to foloo, ɲiŋ ne mu n na yaamaroo ti, m be meŋ dii la UDP-nkoolu la, this Lamin Silla, muŋ ye a loŋ ko wo le be Bronx, anduŋ m be ɲiŋ advice le fanaŋ dii la militants wo militants niŋ a ye a tara ko i be UDP. M be ɲiŋ yaamaroo le dii la fanaŋ the party leader of UDP, ka a yitandi a la ko a ye dindiŋolu yaamari. A ye dindiŋolu yaamari, yaamaroo la muŋ ye a loŋ ko wandi diŋolu te toora la a nooma. Mennu toorata a nooma a kaaɲanta. Mennu borita bankoo kaŋ a kaaɲanta. Mennu faata a kaaɲanta. Mennu baramata a kaaɲanta. Ate sababoo kana ke ɲiŋ bee ti. Ɲiŋ bee luŋ ne be soto la, a kiiti luŋ ɲinta baayi la. M maŋ a fo ntelu la duniyaa kiitoo, wo le mu Ala la kiitoo ti. Niŋ i ye londoo soto, i ye feŋ soto, kana wo feŋo taa aniŋ wo londoo ɲiŋ, i ye moolu neenee minnu ye a loŋ ko sembe te i la, i ye i dundi kuu to muŋ ye a loŋ ko wo le mu fitinoo ti. Moo wo moo ye a ke, i niŋ Ala ɲaa be tiliŋ na ɲoo la. Ala mu Ala ye m bee maakoyi, a ye Gambia bankoo maakoyi, a ye Gambia fondinkewolu maakoyi, ka n tanka kataa niŋ kataatoolu la. Jaw kuŋ meseŋ, tee meseŋ, sisibaa, siŋ meseŋ, you know, kuŋ supuŋ, i la masiiboo be daa wo dandiŋ to, Ala mu Maarii Ala ye n tanka a la. His Excellency President Barrow, tili wo tili, a be moo kendoolu fee puru i ye duwaa bankoo ye, bankoo ye kayiroo la. Woto ali ŋa kayiroo ɲiŋ bayindi, niŋ meŋ na waatoo siita, President Barrow maŋ kuu noo wo to, doo koteŋ maŋ kuu noo wo to. Ala kulli haali, i la waatoo ɲiŋ, Ala be a dii la i la le. Bari n kana waatoo forcer, Ala maŋ meŋ sindi, kataatooyaa le mu. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Yoo, baadiŋolu, ŋa ali kontoŋ baake, ali niŋ ali baadimmaa la Big Joe. N naata duusaani wo le kamma, n tuloo be a la, a la audiolu bondi kaŋ. A ko bii a maŋ naa audio jamfariŋ bondi bii. Bari i si duusaani wo la faliyaa foloo foloo loŋ meŋ to. A ye meŋ fo, a naata meŋ ke, i maŋ ke kiliŋ ti. Haa. A ye 15 minute 48 second audio, a ye wo le bondi, a ko a maŋ naa kuma jamfariŋ fo la, a maŋ naa audio jamfariŋ fo la. Duusaani wo la audiolu bee duŋ i buka tambi wo la, 11 minutes, 11 minutes le mu, 12 minutes. I la faliyaa foloo foloo moo ti ite Duusaani wo. Bari n naata le ka i jaabi, ka i la lombaliyaa ɲitandi i la, ka a loŋ ko ite maŋ jari feŋ na ɲiŋ bankuŋ kaŋ. Niŋ moo doo mu ite ti Duusaani wo, moolu maŋ ɲaŋ na ite la faŋ la voice moyi la ɲiŋ bankuŋ kaŋ. Bari maloo le te i ɲaa kono, horomoo le fanaŋ te i bala. I be meŋ neni kaŋ, i be meŋ neni kaŋ bii, Laamini Silla meŋ i be a neni kaŋ bii, i be meŋ faasaa kaŋ bii, wo ye i laa Laamini Silla la buŋ kono le, waatoo meŋ na a niita help la. I ye a loŋ ite te wo kalama. Boyi niŋ ite taata Amerika, hani i jiita bankoo saatewo meŋ faŋo to, ite ye a miira wo le to faŋ mu kapitaloo ti, wo ye a tara wo to faŋ maŋ hani ke kapitaloo faŋo ti Amerika kono. I taata i be proud niŋ Amerikanoolu la i la dookuwo meŋ i ye a ke. I ye a loŋ muŋ ne mu problemoo ti, Duusaani wo? Wo le corruptionoo, i buka i faa de, bari niŋ i ye i soroŋ, i ka lafi siyo bee ke la kasoo la, because moo bee feŋ le mu. Duusaani wo, ate le maŋ ke banku diŋ kendelu ti de. Ali ka demonstrationoo niŋ kuwo meŋ jahasi, i maŋ ke kiliŋ ti de. Ali a lamoyi, ali a la faliyaa lamoyi. Niŋ i ye a je n ko a maŋ lafi UDP diŋolu la, ke kana mee a la kurutoo duŋ, i laata i la keeyaa la. A kana ke naŋ audio kono diyaamoolu ti. Ite be Amerika bankoo kaŋ, Bronx. I ka a fo ko ite ye kodoo le ɲiniŋ, i ye wo le raise moolu fanaŋ buloo kono, minnu ye a loŋ ko kodi kataatoo le be i bulu. Ɲiŋ kamma la wandi diŋolu mennu ye a loŋ ko ite maŋ i loŋ, i be ɲiŋ bankoo kaŋ jaŋ. Mansa be ɲiŋ bankoo kaŋ jaŋ. I ko wolu ye wo kodoo ɲiŋ taa puru ɲiŋ kamma la, i ye taa duŋ i niŋ mansa ye a ɲaatiliŋ ɲoo la, walla i niŋ polisoolu ye ɲaatiliŋ ɲoo la, walla i niŋ soojaroolu ye ɲaatiliŋ ɲoo la, mennu ye a loŋ ko bankoo la tankoo be wolu le buloo kono. Ali kataatoo lamoyi de. A ko ate be Bronx le. A be a la subu ɲimoo la jee, fo subu kumu ne mu, fo subu kende le mu, ate le ye a kalaŋ loŋ. A be kofii miŋo la jee, a be siikundiŋ jee, ɲinindiroo meŋ ye a samba puru ka Gambia develop, ate maŋ wo miira, bari ate be fund raise la puru ɲiŋ kamma la wandi diŋolu mennu ye a loŋ ko i faawolu ye i wuluu, i baawolu ye i wuluu, i kiliŋ maŋ bo a kalama. A ko a be wo kodoo kii la naŋ wolu le ye, wolu ye ke moolu ti minnu ye a loŋ ko i ɲanta taa la ka polisoolu confront, ka soojaroolu confront. Duusaani wo, i maŋ i la faliyaa foloo le je wo ti teŋ. I maŋ i la lombaliyaa foloo le je teŋ ti. Duusaani wo, ite ka moolu faa maloo la. Duniyaa moolu wo, ɲiŋ ne mu Gambia la advisor, president advisor ti de. Haa, ɲiŋ ne ka n na president advice, ɲiŋ moo siifaa le be n na bankoo kaŋ. Ɲiŋ ne ka, moo meŋ mu ite siifaa ti, ite siifaa si president londi noo sila kendoo kaŋ baŋ? Fo Lamin Silla ko i ye le ko, i niŋ polisoolu le bi taa confrontationoo la baŋ? Lamin Silla ye wo le fo i ye. Because biriŋ ite faŋ ye ite faŋ too loŋ, Ɲiŋ ne mu i la plane bulu fuloo ti faŋ, i maŋ kuwolu bondi ɲoo to le. Ali a bondi a ye ɲoo to baŋ? Ali a fo a ye bankoo la luwaa le mu ɲiŋ ti ko banku diŋ le funti, meŋ maŋ diyaa i ye, i ye a ke. Meŋ maŋ diyaa i ye, i ye a ke. Bari Dusanoo i la lombaliyaa be, a be wajabi kaŋ ne. Bari i maŋ ite je. Ite si ɲiŋ dammaŋ ne ke noo. Ite si ɲiŋ dammaŋ ne ke noo de. I la palaasoo nene te kafu la, a be tu la teŋ ne doroŋ. Wo le mu ɲiŋ ti ko, ka i bula atelu si kari moolu jaabi foromoolu kono. I maŋ a je, waatoo meŋ na i ka Sidi Njaay samba, i niŋ a ka taa ɲoo la telewisioŋolu to, a be i nooma. Bii Sidi Njaay felente a ye a buloo bula i la kurutoo kono, i maŋ feŋ noo jee to. I maŋ feŋ noo jee to. I maŋ a jaabi de. Nte maŋ a moyi de ko i ye Sidi Njaay jaabi de. Because Sidi Njaay, ala, wo mu diŋ kendoo le ti, wo la diŋ kendeyaa be ite la diŋ kendeyaa ɲaa le. Lombali kumoo. Niŋ i be kataatoolu bee baamaa naafaa ɲiniŋ na, wo le mu kataatoo faa ti, meŋ bi jaŋ to i be dankulaa la kaŋ na, woto wo le mu kataatoo baa ti. Bayiri niŋ a ye a tara ko ali ko ali wulita corruptionoo le nooma, pour no to corruption. Ŋa a miira ali ye a je le commissionoo loota. Commissionoo meŋ loota teŋ, wo naata le pour ka corruptionoo le bayi. Bari niŋ a tara commissionoo naata pour ka corruptionoo bayi, atelu ko hani, corruptionoo siifaa doo le fanaŋ bi jee, atelu ye meŋ loŋ, meŋ Gambiyankoolu maŋ a loŋ, ali bi naa kaŋ wo le la, pour ɲiŋ kamma la still now, corruptionoo ɲiŋ ye bayi. Yes. Niŋ ali agreeta le, I am saying no to corruption. Bari kuu wo kuu ne muŋ ye a loŋ ko niŋ i be a niŋ kamfaa doo le samba la, a tara kuu le be i kono. Mansa fanaŋ na tankalaa la, ali be wo le tara la jee. Niŋ i ye ali dandi daameŋ, ali ye daŋ wo to. Landa Tamboo niŋ ali ye a ki jee to, saama siniŋ niŋ ali ye meŋ tara jee, a tara ko moo maŋ wo ŋanniyaa ali ye, hani mansa maŋ wo ŋanniyaa ali ye. Bari ite meŋ be siiriŋ Bronx, meŋ keta Lamin Silla ti, i be siiriŋ Bronx saatee kono. A munta ite ye musoolu la abaaya le duŋ. Audio kono kewo le mu i ti, bari i ɲanta ke la fanaŋ kewo le ti meŋ ɲanta kurutoo. Ite buka malu Duu Saanoo. Ali taata Amerika daameŋ, Lamin Silla, wolu le ye demonstrationoo ɲiŋ ke jee to. Lamin Silla le mu ɲaatonkoo ti jee to. I te wo kalama. I te wo kalama de. Ali maŋ i niŋ poliisoolu je de. Ali maŋ a je poliisoolu ye i bayi de. Bari hadamadiŋ le ka wo kuu siifaalu bondi noo ɲoo to. Duu Saanoo, tuhumiroo meŋ be laariŋ ite kaŋ ɲiŋ bankuŋ kaŋ. Tuhumiroo meŋ be laariŋ ite kaŋ ɲiŋ bankuŋ kaŋ. Bii Duu Saanoo, niŋ ite mu kewo ti fayi, niŋ ite mu moo ti, ite ɲanta i dee la le. Bari i la lombaliyaa ka wajabi le. Bari i la palaasoo be tu la ɲiŋ dammaa ne to, deputy advisor. I la palaasoo be daŋ na wo dammaa ne to. Moo bee bi naa la a be taa, because ite takita lonnaalu le faŋ la. Ite takita lonnaalu le la, Duu Saanoo. Pour duŋ na pour ka naa Gambia jaŋ, ka tambi ɲiŋ demonstrationoo ɲiŋ ɲaato. Kuu wo kuu ne muŋ ye a loŋ ko, lanna tambilaalu ye a ke jee, walla seɲooloo keta jee, i fanaŋ si ke moo ti muŋ ye a loŋ ko i be contribute la wo kuwolu ɲinnu kono. I fanaŋ si i ɲaatiliŋ a la. Bari ite be siiriŋ Bronx, i maŋ bo diŋ melu wuluu tumoo kalama. I ka a fo i ye noo ko keloo be dulaa naŋamu kaari. Ali ŋa taa jee to. Bari nte ti taa la de, bari n sulata atolu le ye wuraŋ. Bari motoo de, nte be dolaa dantaŋ kafu la ɲoo ma le, ŋa wo ke dalasoo ti, meŋ bi taa la 170,000 aniŋ feŋ. Ite ye wo kodoo bondi, niŋ i be a juubee la, ite la family moolu be daameŋ to bii, wolu be suntewo ke la meŋ na faŋ ate buloo kono. Ɲakka fay. Ali a lamoyi de. Ali a lamoyi de. N ko i be meŋ faasaa kaŋ, a ye laa Lamin Silla la buŋo le kono. Lamin Silla le ye a jiyaa Amerika kono, Duu Saanoo. Bari lombaliyaa maŋ beteyaa. Lombaliyaa mu jankari baa le ti. I ye atelu londi ɲiŋ ne to. Ali tara audio kono ka moolu respond. I maŋ a je biriŋ coalitionoo loota, i be palaasoo meŋ to, i be wo dammaa ne to. I be wo dammaa ne to. Moo bee la palaasoo si lafaa fo ite Duu Saanoo. Niŋ moolu diyaamuta, niŋ UDP-nkoolu diyaamuta, ali si funti ali ye wolu jaabi. I ye ite londi wo palaasoo dammaa ne to. I be tu la wo dammaa ne to le. I be tu la wo dammaa ne to. I niŋ moo mennu bee naata ɲoo la UDP kono, a jiibee palaasoo meŋ bee dii ite la. I maŋ feŋ wo feŋ dii ite la fo soosooroo, ɲoo sabaa palaasoo, i ye wo le sika i ye a dii ite la. Aniŋ ka moolu respond. Ite ye a miira wo le mu diŋ kendeyaa ti. Ñàkk fayda. Fayda. Ñàkk fayda. Dëgga, dëgga, dëgga. Ñiŋ ne maŋ fayda soto. Ite maŋ fayda soto. Saayiŋ bee la wo family ñiŋ baluu la wo le ti. Ye ñiŋ wo. Lamin Silla la family wolu baluuta le. Ite te kuu kalama, Lamin Silla ye meŋ kata niŋ ite ye wo kata noo, ite diyaamu la, ite tara dogo dogo la president nooma bii. Bari Gambe diŋ la naafuloo be joo kaŋ walla. Ite kana muru naŋ, i kana wo de Gambe diŋ kiliŋ taa, i ka wo respond. I ko meŋ diyaata ite, ite la ñiŋ audio faŋo bee te play la faŋo bee. Bari n ka a yitandi le ko i maŋ feŋ ne loŋ i la baluwo kono, Dusanuwo. I maŋ feŋ ne loŋ i la baluwo kono. Ali la patiyo meŋ be kasara la ali bulu, ali taa wo dadaa foloo, jamfantuŋolu. Ali bee be maloo la ñiŋ bankuŋ kaŋ ne, niŋ Ala niŋ kiilaa sonta. Ali te ke la feŋ ti ñiŋ bankuŋ kaŋ. M be ali kumboo too je la ñiŋ bankuŋ kaŋ ne. Ali ye jamfaa meŋ siti, a bee be kupi la ali kaŋ ne. N ko n ñaa be a la kiliŋ kiliŋ. Ali ŋa taa. Wo kodoo ñiŋ na, i ye wo kodoo ñiŋ naati naŋ, i ye taa i ye a dii moolu fanaŋ na, minnu ye a loŋ ko, wolu le fanaŋ suulata kodoo la ka tambi ite faŋo la, bayiri ite maŋ suula a la. Wolu ye wo kodoo ñiŋ cika, i ye a kafu ñoo ma, i ye i la sunteeraŋ bee bondi jee. I ye moto dantandiŋ ñiniŋ jee to, i ye taa kataatoo dantandiŋ ñiniŋ, i ko wo le ko ali taa. Bayiri wolu le moolu ti mennu ye a loŋ. I si a miira ko ate ye a loŋ ne ko meŋ be keeriŋ de, ate ye a loŋ ne. Dusanu maŋ feŋ ne faŋ loŋ dulaa, ate maŋ hani a loŋ ko demonstration meŋ ŋa a loŋ ko gerewo, aniŋ peaceful demonstration, aniŋ ka funti, ka dulaalu tiñaa. Ñiŋ maŋ ke kiliŋ ti, a maŋ ñiŋ faŋ le bondi ñoo to. A maŋ ñiŋ le faŋ le bondi ñoo to, ali ñanta ñiŋ le koyindi la Dusanuwo ma. Dusanuwo ñanta ñiŋ le lamoyi la, a ye a loŋ ko tooñaa, tooñaa, tooñaa. Peaceful demonstration laa le. Mennu be tiñaaroo ke la, wolu buka sara. Ŋa wolu je le, ite banna. Wolu ka wuli le doroŋ i ye kamfaa, i ye tara dulaalu tiñaa la doroŋ, meŋ be ke la a ye ke. Bari ka taa pameetoo daani polisolu buloo kono. Polisolu ye pameetoo sika ka a dii i la. I ye dulaa dii i la, i ñanta demonstration ke la, muŋ ne be wo kooma koteke? Muŋ ne be wo to kooma ko? Bari ite moo loŋ, ite moo hani wo faŋ le loŋ faŋ. Ite jara ite le faŋ ye ñiŋ audio siifaa bula naŋ ko ite le mu presidential advisor ti. Moolu la peaceful demonstration o, i be a yelemandi kaŋ ka a ke wo le komi like ko mu fitina bondilaalu le ti. N ko ali ye i la dofuyaa je le. N ko ali ye Dusanuwo la lombaliyaa je le. Muŋ ne ye a kenandi moolu la peaceful demonstration, ate ka wo yelemandi ka a ke moolu ye keloo ti, ka a ke komi moolu ñaa koto komi keloo le mu wo ti? Muŋ ne wo noo? Loŋ ko tuma doo i la wuluulaalu maŋ lafi i la. Itelu la wuluulaalu maŋ lafi i la. Mansa maŋ ali kii meŋ na, ali ka taa boyi mansa le kaŋ. Ite loo la, ali a jiibee le, ali a lamoyi le, ko i ka taa boyi mansa le kaŋ. Ko i ka taa boyi mansa le kaŋ. N ko ali ye i la naafikiyaa je le. N ko ali ye i la naafikiyaa, ñiŋ le NPP batandi. Dusanuwo maŋ diyaamu koteŋ soto, niŋ a maŋ ke ka moolu respond forumoo kono. Dusanuwo maŋ palaasi soto baroo nooma, niŋ a maŋ ke ali be a beŋ kaŋ buu domoo dammaŋ ne la. I maŋ a je bii moo kutoolu naata, APRC nkoolu ye ali la mansakundaa taa ali buloo kono. Ali be tara teŋ doroŋ ne, ite be ite siifaa noo ñoo le, ali be tara teŋ doroŋ. Ali be ali faŋ jawoolu siyandi la. Bari Dusanuwo, moolu be jele ite ma ñiŋ bankuŋ kaŋ ne niŋ Ala sonta. Lombali kumu. Ali si daŋ demonstration o to le de. I la baana safee, civilizedly, i ye dandi. Bari silaŋ ka i ko, i ye kuwo baŋ ne faŋ de, Dusanuwo silaŋ. I ko i si daŋ, i ye i la baana le safee, i ye daŋ demonstration, i be muŋ ne ke la koteke? Wo le ye a ke ma Adama Barrow bota a taata Mankamang Kunda. Kaatu ŋa a miira Macky Sall fanaŋ niŋ i ko demonstration be ke la, a ka bo le ka taa sii France. So Adama Barrow fanaŋ ye wo le ke. Plane te ate bulu de. N ko a ye plane te ate bulu. Haa, baadiŋolu, ñiŋ ne mu ali la Dusanuwo dofoo ti, meŋ ŋa a loŋ ko a te duniyaa kalama, a la baluwo faŋ nafaa te a la duniyaa kono. Wo le fele Diyaamu Kante Dusanuwo. Daameŋ ye daŋ wo to. Because niŋ ali tambita wo la, bankoo la security fanaŋ, wolu fanaŋ bi jaŋ ne pour ka bankoo le kanta, kantolu naatolu bee kanta. Feŋ feŋ de meŋ si ñiŋ bankuŋ tiñaa, wolu fanaŋ te soŋ na wo la. Because bankoo tiñaata tuma wo tuma, a be ke la feŋ ne ti muŋ ye a loŋ ko, atolu meŋ be siiriŋ America, ali ye ali siidulaa ñiŋ soto le fo ka paree. Bari ntolu meŋ be siiriŋ jaŋ to, ntolu maŋ siidulaa soto. Anduŋ n maŋ lafi ŋa funti n na Gambe bankoo kaŋ jaŋ, ko n ka taa wandi bankoo le kaŋ, ŋa taa ke jee refugeeolu ti. N na jiyo te sii la, n na laadulaa te sii la, n na domoroo te sii la. Ji, ite be meŋ bee fo kaŋ, wo be Gambiya le ko. Ite be meŋ fo kaŋ teŋ, wo bee be Gambia le, fo domoroo le siita Gambia kono? Fo jii kuwolu te Gambia le, fo kuraŋ kuwolu te Gambia le baŋ, Duu Sanoo? Fo laadulaa kuwolu te Gambia le bii baŋ? Simenti bootoo mu jolu le ti? Woto i ye a tara fo ate le be Gambia daameŋ kono, ate le be refugeeyaa la faŋ. Kaatu ite be meŋ bee fo kaŋ teŋ, wo le be Gambia kono, m be biyo meŋ to bii. I maŋ feŋ kiliŋ fo jaŋ meŋ ŋa a loŋ ko a kuwo bota Gambia la. I maŋ feŋ fo jaŋ to meŋ ŋa a loŋ ko wo kuwo bota Gambia la le. Jii kuu maŋ bo Gambia la, baluu kuu maŋ bo Gambia la, laadulaa kuu maŋ bo Gambia la. Simenti bootoo hayinoo ti jaŋ bii a be dalasi 500, a be wo le bayindi ka bootoo kiliŋ. Maa sii bootoo ti baŋ? Bari wo be ɲiŋ banku taa la, simenti bootoo be jee 165 dollars 2016 kono. Bii, 500 a be wo le bayindi kaŋ. I ko laadulaa taata sii la. Ali be Gambia meŋ faŋ kono, moo jolu le ka i laa bantoo to bii? Ali be Gambia meŋ kono bii, moo jolu le be faa kaŋ konkoo la bii? Lombaliyaa mu kasoo le ti waayi. Bismillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alaihi wasallam. M be moo bee kontoŋ na, Ahmad Jite lom, naata talaŋ saba saa tambita domandiŋ. Ŋa kumakaŋolu le moyi. N na natoo mu ɲiŋ ne ti, n ka naa tambi alifaalu la yaamaroo la ko n kana diyaamu. Aduŋ, we believe we are leaders in our own rights now with a considerable amount of influence in society. And we are at least role models for some young men and women in our communities. So, wo ye a tinna, diyaamoo doolu bi jee n si i ke noo, bari ŋa i talaa. Bari moolu le naata de, kibaaroolu be janjandi kaŋ i ko nte Ahmad Jite minister le neŋ programme dulaa. Programme miŋ bee keta, journalistolu ye a bee cover, a bee. Minister wo minister be siiriŋ wo dulaa, i sarete diyaamoolu ke, kamera ye a bee taa le. Woto niŋ nte loota wo dulaa, ŋa minister, ŋa feŋ jawo, feŋ jawo fo minister ye, a si ke a be funti la kamera to. Ali a fo kamera le ye a funtindi. Nte ŋa diyaamoo miŋ remember de, n niŋ minister miŋ ye diyaamoo ke, wo loŋ Minister Aba Saɲaŋ. Kabiriŋ a funtita, n ko a ye ko honorable, a ko haa. N ko a ye ali ye miŋ ke a maŋ feeyaa. Nte mu i la taaliboo le ti. Ali ye miŋ ke a maŋ feeyaa. N ko a ye i ɲanta i sila Ala la. N ko ali sila Ala la. Ŋa wo fo Honorable Aba Saɲaŋ. Minister Ibrahima Silla miŋ mu n kotoomaa ti, ate le ɲiŋ Kingom kuwo, ate le balanta a la. Bari a ko n ye ko nte ŋa ɲiŋ kuwo bula, ŋa taa second round. N ko Ibrahima Silla, n te a ke la. Atolu, ali bee campaign le against me here. A ko n ye naa noo ye laa wo la, a diyaata nte le. N ko a beteyaata. Ibrahima, billahi ŋa wo le remember ŋa miŋ fo a ye. Ɲiŋ ne mu kumoo ti ŋa miŋ fo Ibrahima ye. N maŋ feŋ laa a kaŋ, a tara m be jee le. Lamin Sedi, miŋ ye a loŋ ko a ye miŋ ke n na, ate le a loŋ. A ye miŋ fo n ma, ate le a loŋ. Lamin Sedi. Ate le diyaamuta n ye, a ye diyaamu nooriŋ fo n ye, n ko a ye ite mu naafikoo le ti. Nte le ye wo fo. Lamin Sedi, n ko a ye ko ite naafiki baa. N ko a ye ite mu naafiki baa le ti. N ko a ye so nte maŋ lafi i ye diyaamu n ye ɲiŋ kuwo la. Naafikoo le mu i ti. Ŋa wo fo le. A banta fereŋ. A banta. Nte kabiriŋ a bota wo la, nte la supportersolu faŋo, nte faŋo funti la le, nte le be wolu kaamundi kaŋ, ka a fo i ye ko n gaɲeeta, ali kana worry. Nte maŋ moo baa neŋ. Ali ye a loŋ ne ali se kuwo bee fo de, bari tooɲaa mooyaa ali niŋ ali niŋ wo loŋ ne. I ye kodoolu dii ali la, i ko ali ye taa campaign-olu, ali ye campaign-olu ke. Atolu be ɲiŋ palaasi baalu to. Ali ye laahidoolu bee dii moolu la minnu ye ali kii. Nte ŋa lookuŋ fula ke jaŋ ŋa ali buutee. Ali maŋ feŋ soto ali be miŋ fo la. Minnu ye ali kii, ali maŋ feŋ soto ali be miŋ samba la wolu yaa. Fo ali ka taa a fo nte le ye ko ŋa ali baa neŋ ne. Ali baamaaɲolu, nte ŋa wolu neŋ ne. Nte ŋa atolu baamaalu buuɲaa le. Sako Minister Ibrahima Silla, ite naa, aniŋ Lamin Sedi naa, nte luŋ wo luŋ n ka duwaa. Hani bii, hani bii, ɲiŋ saafoo saloo, n duwaata Lamin Sedi baamaa ye. Ate ye wo loŋ ne, wo be nte niŋ a teema le, a ye a loŋ ne. Nte ŋa ɲaamaa, ŋa ɲaamaa fo baanendiroo. Nte maŋ a remember waati jumaa le nte ŋa wo ke. Nte buka baanendiroo ke. N fisiyaata wo ti le, n tambita a ti le. N na diinoo fanaŋ, n na liimaaniyaa, a semboo warata wo ti le. Ŋa loo ŋa moo baane i baab. Wallahi n maŋ wo ke. Ali kana moolu tooɲee. Ali kana moolu toolu kuyaa. Ali kana moolu kajafi. Bari ali si ali hakkiloo fanaŋ tu Ahmad to de. Ali ali hakkiloo tu Ahmad Jite to. Ali ali hakkiloo tu a to. N maŋ lafi ka diyaamu. Bari ali ali hakkiloo tu Ahmad Jite to fanaŋ. Fo tumandoo be a to. Ali ali hakkiloo tu Jite to. Nte ŋa wo le soto. N be ali tentu la, n be ali jayi la, atolu moolu minnu ye a loŋ ko ali ye kibaaroolu samba naŋ, ka a yitandi ko ɲinnu ko nte ŋa minister le baane. La hawla wala quwwata illa billah. Mansa Tallaa nak, seedoolu bee seedoo mu ate le ti. Wa kafa billahi shahid. Ala kaaɲanta. Ala ye wasari ke seedeyaarulaa la. Nte maŋ moo baane. Nte maŋ baa faŋo kumoo maŋ wo fo. I ko nte ŋa minister le baane. Wo mu daliila baa le ti nak to distract. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamu alaikum. N be moolu kontoŋ na. N ko ŋa naa doroŋ n niŋ ali kacaa Jite la kuwo la domandiŋ doroŋ. Nte fee Jite la kuwo faŋo maŋ kummaayaa nte to, definitely. Ate Jite faŋo is very lucky in the sense that you are allowed even to contest under NPP. Jite, tooɲaa tooɲaa, the Gambians are not happy with him. The first family are not happy with him. Even the president is not happy with him. Really. Jite, a be a faŋ tiɲaa kaŋ ne de, just because of politics. A be a faŋ tiɲaa kaŋ baake ɲiŋ bankoo kaŋ. Haa. Anduŋ politicianoo, a ka kumoolu meŋ fintindi, i ka a judge wo le la. Haa. Politicianoo, i lamoyi a ka meŋ fo. Haa, a la diyaamoolu a ka meŋ fo, i ka i lamoyi wo le la, i ye a judge wo le la. Haa. Anduŋ politicianoo ka a fo ko, haa, n be yamfoo kaŋ, i nene kana yamfu politicianoo la. Haa. Hani niŋ a ye yamfoo daani, a la diyaamoo to, a ye meŋ ke noo, a ka a regret la, kana yamfa a ye. Definitely. Kana yamfa politician. Jite ye diyaamu jamaa le ke. A ye kulubaliyaa jamaa le ke. A ye indiscipline jamaa le ke, especially towards the first family. Definitely. Niŋ ŋa n lamoyi wo video la hani saayiŋ, a kuwo ka n dimi baake le. Really. Bari a nene maŋ nte surprise nak, Jite nene maŋ nte surprise. A la naa NPP, a bee mu suluu saajiyaa, suluu saajimaayaa le ti. N ko, Jite, jumaa le ye a ke Jite ti? Fo a maŋ ke President Jammeh ti? Aniŋ President Jammeh faŋo labanta ɲaadii le? A maŋ nendiri meŋ ke President Jammeh la, moo ye maakoyi, fo duniyaa bee ye a je ko a ye maakoyi. Hani niŋ a maŋ siyaa noo the same ideology, woto kana neŋ, kana neŋ, definitely. Because a ye kuwo bee le ke ɲiŋ duniyaa kono. You see? Bari Jite la kuwo, anyway, n ka meŋ fo doroŋ, he is very lucky. Because niŋ wo nte nuŋ faŋo, i be a ban la even to contest under NPP. Bari hani saayiŋ, they are just giving the doubt of democracy. Haa. Bari Jiite ka a fo ko, niŋ i ye a je i be fenke naati la, i be fenke naati la, this journalist Ceesay. A daajikoo le, bari niŋ wo nte nuŋ, i be ate le londi la nuŋ. You see? Tooɲaa, Ceesay a si ke noo NPP ti, bari a maŋ loŋ baake baake NPP la kuwo to. Moo jamaa maŋ a loŋ de. Moolu ye a loŋ meŋ na baake baake Gambia, wo le mu journalist yaa ti. QTV. You see? So, tooɲaa be daameŋ, niŋ a tara Jiite a la daajikoo ye NPP alifaalu daafaa le nuŋ. Haa? Tentu i be ate le londi la nuŋ. Bari Sirifo Sonko wo withdraw ta le saayiŋ. You see? Bari Jiite la kumakaŋolu, a ka meŋ fo nuŋ. Even before, you know, a la ɲiŋ naa, a ye interview ke le, ŋa a moyi le a ye meŋ fo, i ye a taa baŋ, i maŋ a taa baŋ, ate Jiite be loo la. Wo ka muŋ ne yitandi? Even this chairman, Basse chairman and other region, ŋa a moyi le i ka meŋ fo. I niŋ candidatesolu meŋ taata primary, i bee loota le, i ko, hani itolu luusita, NPP select committee ye meŋ wo meŋ select, itolu be wo le kooma. Nte ŋa a miira moo kendoo, niŋ a tara ko ite lafita moolu la unity la, ite ɲanta wo le fo la. Bari kabiriŋ a la ɲiŋ naa, journalistolu ye a ɲininkaa ɲaa wo ɲaa, Jiite maŋ soŋ na ka i la questionolu answer. Ate be looriŋ daameŋ to doroŋ, i be londi la. Niŋ i maŋ i londi duŋ, i be londi la le, i be nte le londi. Definitely. So, a la kuwo daal, a la kuwo jaahaloo warabaata le. Ɲiŋ hani i ye a, Ala maŋ tanka la, hani i ye a londi, he is going to betray. Ali je laa wo la, betrayal. Yes, or a ye taa loo jana. A ka kumoolu meŋ fo meŋ ye a loŋ ko, you know, xam nga, even ɲiŋ fenke dulaa faŋ ŋa a moyi le, a ye even minister doo faŋo le neŋ jee baŋ. Because he is very rude. Minister ka wo neŋ. Huh? He's very rude. So ite, how do you, fo i ye laa i la alifaalu ye, fo i ye laa, i si a je ite fanaŋ doolu ye i laa i la. Definitely. Bari ite ko i lafita, you know, xam nga, i lafita palaasoo la NPP kono. Anduŋ NPP moolu le marata a la. Fo i ye laa wolu ye meŋ ka wo palaasoo dii. Fo i ye laa wolu ye, i ye soŋ moolu ye i mara i la. I si a je ite fanaŋ i ye i mara moolu la. I ye respectoo soto, i ye discipline soto. I la kumakaŋ kenseŋolu i ye i talaa, because moolu ka i judge niŋ i la ɲiŋ kumakaŋ kenseŋolu la. You see? A juubee doroŋ saayiŋ teŋ, i la kuwolu be ɲaameŋ Gambia kono. Moo bee ye bo Jiite to. Definitely. Because hani moolu lafita i la faŋo, president maŋ lafi i la. Woto hani saayiŋ moolu maŋ lafi i la de. Definitely. Because the president is the representative of God in this country. Moolu la kaŋo be ate le bulu. So niŋ wo maŋ lafi i la, woto Gambiyankoolu maŋ lafi i la. So Jiite ɲanta a faŋ korosi la baake, baake, baake. Definitely. Niŋ nte muŋ ti NPP faŋo, primary faŋo, n ti taa jee koteŋ. N be veto le laa la jee, ŋa Sidi Ceesay tomboŋ. Ŋa a ke n na flag bearer ti, you know, xam nga, for West Coast. That's it. Ali veto laa jee, ali semboo laa jee. Really. Bari ate faŋo ŋa a moyi a daa kono, a ko ate ti taa primary. Woto ali a dii fenke la, Ceesay. Definitely. N na audio be jampa la, n maŋ lafi, bari n ko ŋa naa doroŋ just to share this thing. Baraka. Niŋ i ye a je faŋo, janniŋ Sirifo Sonko faŋo la ɲiŋ withdrawal ɲiŋ, kaccaalu be keeriŋ nuŋ internally, ntolu bota wo kalama la le. You see? Sirifo Sonko aniŋ NPP alifaalu, i be kaccaa kaŋ nuŋ ne puru Sirifo Sonko a ye foɲo palaasoo la. For whatever reason, n maŋ a loŋ, bari kaccaalu be keeriŋ kuŋ puru i ye a compensate adequately. Fo palaasoo le baŋ, fo feŋ wo feŋ, itolu le wo loŋ. But I'm sure Sirifo will be compensated because ate fanaŋ ye sacrifice baa le made NPP ye. Definitely. You see? Because ŋa a loŋ ne Sirifo bota daameŋ. You see? A naa fo a naata ɲaameŋ NPP kono, ŋa wo bee loŋ ne, wo coocoolu bee keta jaŋ ne. A la kunna, nendiroolu niŋ feŋo bee le keta a la. Ŋa wo loŋ ne. So Sirifo la ɲiŋ decision is a very good decision, and he should be applauded for that. Definitely. Sirifo ɲanta ka applaud de. Really. Ka i foɲo puru patiyoo ye. Ka i foɲo puru kayiroo, ka i foɲo puru unity ye sabati patiyoo kaŋ. Ŋa a miira wo mu kuu kende baa le ti. Anduŋ moo bee ɲanta Sirifo tentu la wo la. Definitely. You see? So, janniŋ Sirifo, shortly even Sirifo faŋo be loŋ na, itolu mennu be konoto, itolu ye a loŋ ne ko Sirifo be taa la. Woto le mu i taata Sidi Ceesay, the journalist o ɲiŋ, Sidi Ceesay. Woto le mu i taata contact. You see? So the question is, niŋ a tara ko tooɲaa, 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 niŋ a maŋ ke nuŋ Jite la daajikoo ti nuŋ, niŋ a maŋ ke Jite la, you know, xam nga, a la kulubaliyaa diyaamoolu. Ali ye a miira NPP nkoolu bi taa, you know, Sidi negotiate la puru a ye naa ka loo Brikama. Ate ti taa, because Jite is already there. You see? Bari NPP alifaalu le maŋ lafi a la. Anduŋ NPP moolu le marata a la. A be ko bankoo doroŋ, Gambia bankoo, moolu le marata a la. A maŋ ke ko i lafita feŋ wo feŋ na, i ka wo le ke. Moolu le ka palaasoo dii i la, i ye ke feŋ ti. Moolu le ka i ke feŋ ti, i ye ke feŋ ti. Bari moo buka a faŋ forcé noo, komi Jite lafita a ke la ɲaameŋ, ka a faŋ forcé. You see, a wonte, a maŋ daajikoo le soto, i ye wo le jeyaa ate to. Daajikoo le te a la, anduŋ he is not a reliable person. He is not also secretive. I ye feŋ wo feŋ fo a ye, a be a bee fo la. Because niŋ a maŋ ke ko a niŋ First Lady la ɲiŋ jotee, it's a trust lem, trust lem. Niŋ i ye a je i ye wo palaasoo dii a la, ka naki first family la, trust lem. You see? Bari i maŋ a je, i taata wo trust ɲiŋ bitee, a taata Facebook. Ate feŋ wo feŋ doroŋ, ate ye a miira Facebook, wo le be a la problemoo solve. Hani, Facebook niŋ i ye feŋ wo feŋ fo jee, a ka tu jee le fo duniyaa kirikiri. You see? Anduŋ i buka a la damage loŋ, fo waati ye soto. Ite faŋo ka naa a lamoyi, i ye moolu la reactiono lamoyi. Jee to le ite faŋo ka a loŋ ne, tooɲaa, tooɲaa mistake ta le. Anduŋ wo le keta Jite la. Wo le mu Jite la problemoo ti. You see? Because Sidi Ceesay, I'm aware of, i ye a negotiate le puru a ye naa. I ye a negotiate le puru kabiriŋ i ye a loŋ ko Sirifo Sonko a bi taa le. Jee to le i taata Sidi Ceesay, you know, xam nga, nooma. So niŋ a maŋ ke Jite la daajikoo ti nuŋ, teŋ duŋ he will be kicked. Bari a daajikoo maŋ beteyaa. You see? Really. A juubee doroŋ right now, tensiono meŋ be create kaŋ, you know, a be meŋ be create kaŋ NPP kono. All this tension, all this unnecessary distraction. A be n na alifaalu disrespect la. You see? Ŋa a moyi faŋ, doolu faŋ ka a fo ko even at the fenkoo ɲiŋ to, you know, xam nga, at the voting ɲiŋ to faŋo, a ye n na minister doo faŋo disrespect jee le. You see? So how do you expect? Fo i ye soŋ i ye i mara, i si a je ite fanaŋ i ye mararoo ke. Bari niŋ i maŋ soŋ moolu ye i mara, a be difficult la de puru ite fanaŋ i ye mararoo ke de. Anduŋ wo le keta Jite la. Ite lafita palaasoo la. Anduŋ ite buka i faŋ dii noo, you know, xam nga, palaasoo la. You see? NPP moolu le marata a la de. NPP President Barrow wo le mu a ɲaatonkoo ti. Anduŋ moolu le marata NPP la. Haa. You see? So nte be meŋ advice la NPP doroŋ, i ye ɲiŋ fenkoo ɲiŋ primary i kana a ke kotenke. Haa, bari ɲiŋ Chingomoo a bulata ɲaameŋ i niŋ Jite la diskoo kono, nte a ye nte jaahali baake le. Because i ka full Chingomoo le dii. So muŋ ne ye a tinna Chingomoo meŋ ye a loŋ ko i ye a fenke, i ye a ɲimi, i ye a fenke, you know, xam nga, muŋ ne ye a tinna wo bulata fenkoo kono, Jite la boxoo kono? You see, it's questionable. So nte be meŋ fo la NPP ɲaatonkoolu ye ko, i ye ɲiŋ kuwo i ye a veto. Let them not even go for any re-primaries. I kana wo ke kotenke, i ye fenkoo ɲiŋ veto, because ŋa Jite la faŋo la reactiono moyi le. You see, a ko ate ti taa primaries la kotenke, because ate le ye a win. You see? So NPP alifaalu, nte be meŋ fo la i ye ko, i ye kuwo ɲiŋ i ye a veto baŋ, i ye semboo laa a kaŋ. I ye candidateo dii Sidi Ceesay la. That's all. Jite ye taa independent candidate, ate faŋo ye wo le fo. Yes. A kana naa moolu la patiyo kono, a be moolu la patiyo jakase la. Ala baraka baake. Thank you so much. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الحمد لله رب العالمين. الحمد لله رب العالمين. Ŋa Ala subhanahu wa ta'ala tentu, Mansoo miŋ jarita tentu la. Wo koolaa m be His Excellency Sheikh Professor Doctor Alhaji Yahya Abdul Aziz James Junkung Jammeh Babil Mansa, m be a kontoŋ na. M be Gambia diŋolu kontoŋ na. Gambia diŋ kendoolu, atolu miŋ be Gambia aniŋ Gambia ye banta la. Bankoo diŋ kendoolu, bankoo kanuntee diŋolu, m be a fo la ali muumee ko assalamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Nte Muhammad Mansour Maron ne muruta naŋ bii aramisa luŋo la, ŋa Ala Maarii Mansa Tallaa tentu. Mansa kallankee, kiitiitelaa Mansoo, duniyaa neemoo Maariyo aniŋ laakira neemoo Maariyo. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Kayiroo niŋ tenkoo miŋ be Gambiya bankoo kaŋ, Alamaa Allahu subhanahu wa taala ye wo kontinendi. Kayiroo niŋ tenkoo miŋ be Gambiya bankoo kaŋ, Alamaa Allahu subhanahu wa taala ye n tanka soojaroolu dookuwo la Gambiya bankoo kaŋ. Alamaa Allahu subhanahu wa taala ye n tanka soojaroolu dookuwo la Gambiya bankoo kaŋ. Alamaa Allahu subhanahu wa taala ye n tanka soojaroolu dookuwo la Gambiya bankoo kaŋ. Allahu subhanahu wa taala a ko niŋ ŋa mansakewo dii ali la, mansakewo miŋ ye a loŋ a hinata ali ye, a ye balafaa soto ali ye, niŋ ali ko ali maŋ lafi wo la, n ka wo bondi le, ŋa a dendindi kara kiliŋ, ŋa moo dii ali la miŋ be ali niyo toora la, miŋ be ali jihadi la. Baadiŋ Gambiya diŋolu, niŋ miŋ si a noo noo ɲiŋ suutoo la, ali jiyo bii ali ye a boŋ bankoo kaŋ. M maŋ a fo sadaa lom de. N ko, moo wo moo si a noo noo, moo wo moo ye jiyo bii i ye a boŋ Gambiya bankoo kaŋ. Allahu subhanahu wa taala a ye yaamaroo ke, a ko ŋa jamfa fitinoo la. Ala Maarii Mansa Tallaa ye yaamari, a ko ali ŋa jamfa fitinoo la. Kiilaa sallallahu alayhi wa sallam, m be yaakaariŋ annabiyo meŋ ma, a ko dankaroo be moo ye, moo miŋ ka fitinoo kuni. Allahu subhanahu wa taala ko, moo kakali finti i ka i la balambayaa tandi mansa la. Moo wo moo faata demonstrationo kono, i ko i ka balambayaa tandi mansakewo la, aniŋ wuluu furee wo le fisiyaata i ti. Gambiya bankoo ka mansakewo fee naŋ bankoo kaŋ, karte kesoo le ka fayi. Mansa miŋ bi jee, faniyaa naata, Gambiyaniŋolu laata ɲoo kaŋ faniyaa kaŋ, i ye a dundu ɲoo kono, i ko i ye wo gaɲe le 2016. A ka finti a ko n fele n bi taa. Ŋa kuwo bee tu Allahu subhanahu wa taala bulu. Niŋ nte le ŋa Gambiyanoolu tooɲee, Ala si kiitiyo taa n niŋ Gambiya diŋolu teema. Niŋ Gambiya diŋolu le ye n tooɲee, Ala si kiitiyo taa n niŋ i teema. Wo kiitiyo Ala subhanahu wa taala ye wo le taa Gambiya bankoo kaŋ, m be wo halakoo le kono aniŋ a tooroo. UDP political party, since 1996, ali maŋ kayiroo dii noo Gambiya diŋolu la. Coup d'État wo coup d'État, President Jammeh la waatoo la, Miŋ ka ke Gambia bankoo kaŋ, ali buloo ka tara a kono le. Demonstration wo demonstration ka ke, ali buloo ka tara a kono. Ali maŋ sila Ala la, ali maŋ malu, ali ko corruptionolu be Gambia bankoo kaŋ. Jumaa le ye ɲiŋ mansakundaa fenaŋ, jumaa le ye ɲiŋ mansakundaa sembentiyandi? Atolu UDP. Ali kana a baayi de, saama ali ye finti. Saama, ali ye finti, ali kana a baayi. Ɲinaŋ saŋo lom ali be karaŋ na. Insha Allahu Rabbi, niŋ Allahu subhanahu wa taala sonta. Moo wo moo mu bankoo diŋ kendoo ti, i batakuŋo be saarariŋ Gambia bankoo kaŋ. I lafita kayiroo la niŋ tenkuŋo, i ye sii i la koridaa kono. Moo wo moo ye Gambia bankoo kanu, i lafita kayiroo niŋ tenkuŋo la, i maarii ye sii i la koridaa kono, kana finti. Demonstrationo, Ala subhanahu wa taala maŋ lafi a la, Kiilaa sallallahu alayhi wa sallam maŋ lafi a la. Seytaani na siloo lom. Wo le ye a tinna Kiilaa sallallahu alayhi wa sallam ye yaamaroo ke, a ko, niŋ moo 100 kambenta miŋ na, niŋ moo dantaŋ fintita, i ko be wo kafoo janjaŋ na, ali i faa. I ye a loŋ baataroo a buka Kuraanoo moyi. Baataroo a buka soŋ tooɲaa la. Moo wo moo ye a loŋ ko you serve the Gambia National Army, anduŋ i ye i foɲo le, because of ɲiŋ baatara mansakundaa, ɲiŋ jaahil mansakundaa, moo bee tara standby la. Moo bee tara standby la. Moo wo moo ye Gambia bankoo kanu, moo bee tara standby. Especially the Gambia National Army. Especially the Gambia National Army. Moo wo moo ye a loŋ ko i jointa army le, i ye i kali Kuraanoo la ko i be bankoo le tanka la. M maŋ a fo miŋ ye a loŋ ko i jointa le for the individual person, puru moo kiliŋ na kuŋ kiliŋ nafaa, m maŋ wo le fo de. Moo wo moo ye a loŋ ko i ye Kuraanoo muta, i ye i kali ko i be bankoo le defend la, moo bee tara standby la. The PIU personnel, m be ali yaamari la. Ɲiŋ kafoo miŋ ka finti, Ibilisa la kafoo, jaahil kafoo. I ko i ka naa demonstration la Gambia bankoo kaŋ. Niŋ i fintita, ali kana soŋ ali tara i teema. Ali kana soŋ ali tara i teema. Niŋ ali mistaketa ali ye wo ke, mantooroo si ke, niŋ ali maŋ i careful, i si ali disarm noo le, Gambia bankoo ye mala. Niŋ ali be naa kaŋ ali i muta i tara teema, anduŋ fanaŋ ali niŋ i kana sutiyaa ɲoo la baake. Ali kana soŋ ali niŋ i sutiyaa ɲoo la. I ko i ka taa demonstrationo miŋ na, Seytaani na siloo la. Atolu Gambian Police Force, atolu le permitoo dii la, ali ko i ye finti. Ali maŋ malu, ali maŋ sila. Niŋ a ye a tara corruptionolu be Gambia baŋ, muŋ na ali maŋ resign? Yankuba Drammeh, Mamad Cham, Ablaye Sanyang. Billahi, wallahi, tallahi, n kalita Ala subhanahu wa ta'ala la, kali saba. Billahi, wallahi, tallahi. Billahi, wallahi, tallahi. Niŋ fitinoo malata Gambia bankoo kaŋ, atolu aniŋ moo kiliŋ ali te kana la. Aniŋ atolu baatara soojaroolu minnu ye a loŋ ko ali ko UDP, fo UDP se mansayaa ɲiŋ Gambia bankoo, ali kana a baayi. Billahi, wallahi, tallahi, ali se nimisa. N ka ali ko Gambia bankoo le dooyaata duniyaa bankoo bee ti. Gambia bankoo, wo le dooyaata duniyaa bankoo bee ti. Gambia bankoo le warata duniyaa bankoo bee ti. UDP political party, Ousainou Darboe maŋ ke Gambia diŋ ti. Ousainou Darboe a maŋ ke Gambia diŋ ti. A loota le a koyindi Gambiyanolu ma ko ate maŋ ke Gambia diŋo ti. A naata Gambia bankoo kaŋ ne. Moo miŋ ye a loŋ ko a batakuŋo be saarariŋ bankoo miŋ kaŋ, wallahi, billahi, tallahi, a buka laa fitinoo la wo bankoo ɲiŋ kaŋ. Niŋ i ye a je President Jammeh, a ye bankoo bula a taata, a ye Gambia bankoo le kanu, a batakuŋo be saarariŋ Gambia bankoo le kaŋ. Niŋ a ye a tara a maŋ ke nuŋ Gambia diŋo ti. Niŋ a ye a tara a la wulaalu mu naalaa le ti, wallahi a be fitinoo mala la Gambia bankoo kaŋ ne. Mansakewolu minnu ye a loŋ ko i ka tara le bankoo kaŋ ka fitinoolu mala, ali i korosi. Niŋ i faalu maŋ bo naŋ banta la bankoolu le kaŋ, wo i dindinmaalu naata wo bankoo kaŋ, wo i faalu le be wo bankoo kaŋ, wo siifaalu le ka laa fitinoo la bankoo kaŋ puru bankoo ye mala. Soojari kendoo miŋ ye a loŋ ko a wuluuta bankoo miŋ kaŋ, a buka laa fitinoo la bankoo kaŋ. Ali ŋa bori fitinoo la. Ali ŋa balafa n na musoolu ye. Ali ŋa balafa n baamaalu ye, ali ŋa balafa n diŋolu ye. Aro juma luŋ ali ka ali be finti la. Ali ka problème jamaa cause Gambia bankoo, ali ka ke arjumoolu la. UDP, ali buloo ka tara a kono le. Student demonstration. 10 April, 10, 11 April, 11 November. Ali ko ali be finti la on the 10. Adama Barrow, i niŋ i la mansakunda. Ali ye bankoo taa niŋ faniyaa le la. Gambia bankoo lafita tenkuŋo niŋ kayiroo la Gambia bankoo kaŋ. N ko i ye ko i taaɲaa a be jawuyaa la, a be saŋara la. Adama Barrow, faniyaa le ye i fee naŋ, tooɲaa le be i bondi la. N ko i ye luŋolu be luŋolu kono, gabeeroolu be wuli la, i be i bayi la Gambia bankoo kaŋ. Niŋ i maŋ ke furee ti, i be i barama la saŋarandi, niŋ i maŋ bankoo seyindi kayiroo kono. Nte maŋ ke politicianoo ti, Ala Maari Mansa Talla ye n tanka ke politicianoo ti. Ali ye moolu la bankoo dundi mantooroo kono, ali ye moolu la bankoo kasaara. Ali te loo la, ali ye a fo ko, n na diinoo, ali lafita ka n na diinoo burukara, ali ŋa kambeŋ, ŋa wuli, ŋa tooɲaa fo mansakee, hani. Senegal be bankoo kaŋ. I be moolu tilimbaliyaa la, ali te loo la, ali ye a fo ko mansa ye ko i ye sabari. Ali ye a yaamari wala hani, ali ko hani, ali ko diyaakuyaa fo Ousainou Darboe ye sii wo siirawo kaŋ. Billahi, wallahi, tallahi, n kalita wa Rabbul Kaaba, Kaaba Maariyo la. United Democratic Party. Niŋ ali ye macoo karasi ɲiŋ bankoo kaŋ, ali be nimisa la le. Ali be diyaamu la, moo doolu be diyaamu la, i be a fo kaŋ niŋ n be finti la, ali ŋa bineegaroo taa ŋa ɲaamoo sala. Atolu ka taa demonstrationolu la. Niŋ fitinoo te ali to. Ali ye Solo Sandeng puus, a halakita. Ali ye Solo Sandeng ɲori, a halakita. Solo Sandeng maŋ ke Gambia diŋ ti, ali ye a ɲori. Hey, bankoo diŋ kendoo. Moo miŋ batakuŋo be saarariŋ bankoo miŋ kaŋ, a buka lafi a la bankoo ye mala. Moo miŋ ye a loŋ ko a batakuŋo be saarariŋ bankoo miŋ kaŋ, wallahi, a buka lafi bankoo ye mala, a buka lafi fitinoo la. Yankuba Drammeh, i ye a loŋ i nana loota le Brikama Police Station, i ko moolu ye bori fitinoo la. Waati miŋ na fondinkeelu kamfaata, i ye Brikama Police Station attack, i taata. I ko i be nuŋ Liberia. Aniŋ jaameŋo kono, niŋ wadanoo keta, i ka a je le moo kiliŋ ka tara jaameŋo kono, moolu be maaboriŋ. Ali ŋa bori fitinoo la. Ali ŋa bori fitinoo la. UDP, n ko ali ye ko, buloo miŋ ye jatoo siti, wo buloo ɲene kaafiriŋ. PIU officers, the Gambia Security Services, Arms and Security Services. Moo bee tara standby la. I ye a loŋ meeta fula le ye a kurukuru. Ɲiŋ problemoo, i jamaa le daa bi jee. Atolu miŋ ka loo, ali ka a fo moo le ko human rights activities. Ali be nimisa la. Aniŋ baatara kafoolu, atolu miŋ be ɲiŋ kooma. Atolu diplomatisolu. Ŋa ali bee loŋ ne, ŋa ali suutee, ŋa ali je. Billahi, moolu meeta ka kuma ali ye. Ali bankoo tenkundi. Ali moolu la bankoo tenkundi, ali Gambia bankoo, ali a tenkundi. Ali balafa dindiŋolu ye, ali balafa musoolu ye. Moo wo moo mu bankoo diŋ kendoo ti, i ye i la bankoo kanu, i lafita Gambia kayiroo la, Gambia sii la korita kono, kana finti. Itolu le ko Adama Barrow, a diyaata a kuyaata, i ko Barrow lomu, i ko i ka a winta le, faniyaa kaŋ. Buloo miŋ ye jatoo siti, wo buloo ɲene kaafiriŋ. UDP, atolu ye a miira ko atolu le taa mu ɲiŋ bankoo ti. Ali ko diyaakuyaa, Mandinka ye a faasaa. Kabiriŋ Allahu subhanahu wa taala ye Qur'aanoo jindi, a ye moolu daa, a maŋ a fo ɲiŋ sii kaari fisaata, ɲiŋ sii kaari ti. A maŋ a fo ko moo ite le kaari fisaata kaari ti. Ala Maarii Mansa Tallaa maŋ wo fo. Baadiŋ Gambiyanoolu, ali ŋa bori fitinoo la. Atolu musoolu, ali bori fitinoo la. Niŋ a ko kirim, keelu ka bori le, i ye kuŋo keedulaa ɲini. Fitinoo, moolu ka a moyi le fitinoo, fitinoo. Wallahi, n ka ali ye ko, ali ka a miira ko fiimoo to, moo ye kidoo fayi par, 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 a fekita a faata rek, i ko fiimoo ɲiŋ. Wo mu fiimu kenseŋo le ti. Kidoo maŋ baa loŋ, a maŋ faa loŋ. The Gambia National Army. Moo wo moo ye a loŋ ko i ye uniformoo wura ne, stand by. UDP, niŋ ali ye ɲiŋ bankoo mala, niŋ ali ye ɲiŋ bankoo mala, ali be nimisa la le, ali tenkuŋ. Kayiroo niŋ tenkuŋo, ŋa wo le loŋ Gambia bankoo kaŋ. Ɲiŋ mansakundaa, atolu le ye a feenaŋ, atolu le ye a bambu, atolu le ye faniyaa fo Gambiyanoolu ye, ka Gambia bankoo rawundi ka faniyaa fo Gambiyanoolu ye. Political party wo political daa be ɲiŋ ko 2016, atolu le ye bankoo diŋolu jamfaa, atolu le ye baatarayaa feenaŋ Gambia bankoo, ali ali daa ɲuki, ali sii, ali tenkuŋ. Niŋ ali ye ɲiŋ bankoo mala, ali be nimisa la le. I ye a loŋ koomanto ali ka a try le. Ali ka lafi ka ɲiŋ bankoo mala, niŋ ali be sii la ka a fo ko haa, niŋ ŋa a ke, feŋkoolu bi jee le, jonkulasoolu bi jee le. So bii wolu ti jee. Ali be wuli la, ali be moolu la bankoo mala la. Niŋ ali ye macoo karaasi ɲiŋ bankoo kaŋ, niŋ ali ye macoo karaasi ɲiŋ bankoo kaŋ, ali be nimisa la le. Niŋ ali ye macoo karaasi ɲiŋ bankoo kaŋ, kiliŋ wo kiliŋ ali be nimisa la le. Woto ali tenkuŋ, ali tenkuŋ, ali sii ali la koridaa kono. Ali tenkuŋ, ali sii ali la koridaa kono. Adama Barrow, atolu le ye a feenaŋ faniyaa kaŋ, tooɲaa le be a bondi la. Tooɲaa le be a bondi la. Ablaye Sanyang, i ye a loŋ koomanto UDP i ka meeting itelu la koridaa kono. I jaahilimaa, i dinkurumaa, i ka permitoo le ka a fo i ye finti peaceful demonstration for corruption. Mansakundaa miŋ ye a loŋ a corrupta, i be dookuwo la jee, ite resign le i ye foɲo. Niŋ ite mu diŋ kendoo ti. I ko corruptionolu bi jee, maa i maŋ resign i ye foɲo dookuwo ɲiŋ na? Mandinkayaa. Ali ko Mandinkayaa faasaa. Niŋ ali ye ɲiŋ bankoo mala, luŋ bi naa la, moo be mallakaloo ka a fo nte mu Mandinkoo le ti. N maŋ ke sii fatanfansilaa ti, Alamaa Ala ye n tanka a la. N ka kumakaŋo le fo ali ye. Niŋ i ye a koroosi kabiriŋ 1996 fo 2016, i ka muŋ ne fo? Mandinkayaa faasaa, Mandinkayaa faasaa, Mandinkoolu le taa mu bankoo ti, Mandinkoolu le taa mu bankoo ti. President Jammeh la, ali ka keloo miŋ bee ke a la, ali ye a koŋ ne because of Joolaa le mu. A te bankoo kaŋ, ali ko ali be ɲiŋ bankoo mala la. Arjumoo, saama arjumoo te a baayi la, insha Allahu Rabbi. Saama arjumoo te a baayi la. Gambia diŋ wo Gambia diŋ be daa wo daa, moo wo moo ye jiyo boŋ, moo wo moo ye jiyo bii i ye a boŋ. Moo wo moo ye jiyo boŋ bankoo kaŋ. Moo wo moo ye jiyo bii i ye a boŋ. Moo wo moo ye bankoo kanu, i lafita kayiroo la Gambia bankoo kaŋ aniŋ tenkuŋo, saama i ye sii i la koridaa kono, kana finti. Demonstration, Allahu subhanahu wa ta'ala maŋ moo yaamari ka a fo demonstration. Allahu subhanahu wa ta'ala maŋ moo yaamari ka a fo ko ali finti, ali ye wuli, ali ye balambayaa yitandi mansa la. Ala Maarii Mansa Tallaa maŋ moo yaamari wo la. Kiilaa sallallahu alayhi wa sallam maŋ moolu yaamari wo la. Gambia bankoo kartee le ka fayi. Adama Barrow loota jaŋ ne, a ko security a failta le. Moolu wulita i ko i ye karteelu dii a la, i ko a winta le. Ɲiŋ bee UDP, ali ye commissioner loo Gambia bankoo kaŋ, baatarayaa kaŋ, ali ye a sembentiyandi. I ko ali la moo, i ye commissioner loo a ye, ali ko a te ke la, ali be bankoo le mala la. I ye a loŋ ali meeta ka a fo le, ali ko hook or hack. Ali be Adama Barrow bondi la le, a diyaata a kuyaata. Ali ka tu moolu threat la. Ousainou Darboe taata loo Gunjur, a ka mansakundaa threat. A ko niŋ i ko Talib Bensouda, i be commissioner loo la, kuu le be ke la, bari a te ke la. Ousainou Darboe, i be a loŋ na ko i baa a maŋ futuu Gambiyanoolu baa ti. Ousainou Darboe, i be a loŋ na ko i baa a maŋ futuu Gambiyanoolu baa ti. Ali kana a baayi saama, ali ye finti i ye a moyi le. Niŋ ali ye a baayi, ali baamaaɲoolu maakata ali faaɲoolu ye. I ye a moyi le. Ali kana a baayi de. PIU, m be ali yaamari la koteke. Niŋ ɲiŋ moolu fintita, Ali kana soŋ i ye ali tu teema. Niŋ ali fintita, the Gambia National Army, ali PIU, ali support. M maŋ a fo ko niŋ ɲiŋ moolu fintita, ali ye i lipa, ali ye i buŋ, m maŋ wo fo ali ye de. Any action, i te faka fitinoo kurukuru, ali tenkundi. Niŋ i fintita, a kana soŋ ali tara i teema, ali kana soŋ ali tara i teema, niŋ kuu be ke la daa wo daa, i tara ali teema. I ye a loŋ ali baataramalu, ali ye joroŋ dundi ɲiŋ bankoo kaŋ ne. Ali ye joroŋ dundi ɲiŋ bankoo kaŋ ne, a be siyaariŋ, ali be maaboriŋ. Ali be a loŋ na ko moolu le trainta, moolu le jointa Gambia National Army, i maŋ feŋ karaŋ fo kidoo, i ye i foɲo, i be siiriŋ, i be tenkundiŋ. Ali kana baayi saama, ali finti, i ye a moyi le. Ali fitinoo kurukuru. Assalamu alaikum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu.